Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mahasiswa UT. Salam sejahtera untuk kita semua. Selamat datang kembali dalam kegiatan tutorial online mata kuliah ADBI 4130 Pengantar Ilmu Administrasi Niaga. Pada sesi keempat ini, materi yang akan kita bahas adalah dasar-dasar pengelolaan keuangan dan keuangan perusahaan. Capaian dari pembelajaran pada sesi 4 ini adalah mahasiswa mampu menjelaskan tentang keuangan perusahaan beserta fungsi dan kegunaannya. Setelah saudara mempelajari modul dasar-dasar pengelolaan keuangan perusahaan, jangan lupa pada sesi keempat ini saudara diharapkan lebih aktif lagi pada forum diskusi dan mengerjakan kuis 4 agar memahami materi pada sesi 4 ini lebih mendalam. Untuk sumber informasi, saudara dapat membaca atau mempelajari buku materi pokok ADBI 4130 pada modul 5. Apabila masih ada pertanyaan, saudara dapat langsung bertanya melalui email pribadi saya atau melalui e-learning. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat belajar dan jaga motivasinya.